No nii, minu kell on 7 ja oleme valmis siis järgmiseks põnevaks veebiseminariks. Ja tegelikult minu roll siin praegu on selline sissejuhatav roll, sest ma tahan teid kutsuda ääretult põnevasse maailma, mis on siis õpilugude maailm. Ja me oleme kokku leppinud niimoodi, et siis need nimed, keda te siin esimesel slaidil näete, nendele saab ka täna mikrofoni õigus mingisugusel hetkel antud ja teistele jääb chati õigus. Nii et kõik oma kommentaarid ja mõtted ja nii edasi pange siia chati aknasse ja kõik on väga oodatud. Nii et millest üldse juttu tuleb? Juttu tuleb õpilugudest ja jälle võite nüüd chatis kirjutada, kas te olete sellest midagi kuulnud või ei ole. Aga kindlasti minu jaoks ja ka nende siis Tiiu, Leiburi, Ene Moppeli, Meerisille ja Tiiu Vendele jaoks on tegemist ühe ääretult olulise teemaga, mis võimaldab muutuda kui õpetaja ja muutuda selliseks võib-olla nii nagu siis tänapäeva ühiskond ootab, et missugune see kool peaks olema. Ja meil on see veebiseminar täna siis sellisel viisil üles ehitatud, et kõigepealt üldtutvustus natukene, mis asi see on, mis asjad need õpilood on ja me tutvustame teile ühte kahte õpilugu natukene lähemalt ja mõte on selles, et kui tavaliselt me katsetame neid õpilugusid töörühmas ja no ütleme need samad kindlad nimed ja veel nimesid loomulikult juures, neid katsetavad, siis nüüd meil tekis idee, et kuna need õpilood on niivõrd vahvad, et äkki on teisigi huvilisi, kes tahaksid neid proovida. Ja tänase veebiseminari siis mõte on selles, et nendest natukene rääkida ja leida siis neid õpetajaid, kes ütlevad, et voh, mina kindlasti oma õpilastega tahan seda proovida ja sellest ka ilm võib-olla natukene rääkida või kirjutada, et kuidas läks. Aga õpilood ise asuvad siis sellisel lehel, nagu seda on siis oppevara.hitsa.ee õpilood. Ma ei tea, kas ka see leht on teile tuttav, sest osad ütlesid, et nemad on õpilugude lehel varem või õpilugudega varem kokku puutunud, siis kas sellel lehel te olete käinud? Ma panen teile chatti kohe lingi ka, et te saaksite mugavalt minna ja seda lehekülge vaadata, et on see teile tuttav. Et see on siis mõnes mõttes selline meie tööpesa, kus me siis neid õpilugusid loome ja paneme siis kirja, kuidas meil läks ja seda kirjeldame. Et see struktuur on siis siin antud sellisel viisil, et kõigepealt on siis esilehel on kirjas, et mis asjad nad üldse on, et nad on sellised õppimise ja õpetamise kirjeldused ja noh, võrreldes siis ütleme sellise tavalise tunnikavaga või noh, mis on õpetajate jaoks võib-olla tuttavam asi, on siis sellises vabas vormis ülevaatega tegemist. Et ütleme, kui õpetaja on katsetanud mingit uut moodi õppimist, siis ta paneb kirja, kuidas tal läks ja mida ta tegi ja mida õpilased tegid. Ja õpilugudel ei ole sellist kindlat struktuuri. Tegemist on pigem sellise noh, mõtiskluse või rännakuga või väikese looga ja need erinevad õpilood, mis on siis õpilugude töörühma poolt välja töötatud, on siin teise sakki all, kus on kirjas õpilood. Siin on väga palju põnevaid, mida tasub uurida õpetajate kogemust. Kui teid nüüd huvitab nagu see, et mis siis toimub, no et kui mul on mingi klass või mingi õppeaine, et kas selles õppeaines on mõnda õpilugu katsetatud, siis järgmises osas saate siis vaadata klassid ja õppeained, valida oma õppeaine või klassi järgi asjad välja. Siis kuna need innovaatilised õpilood on väga tihedalt seotud tehnoloogiaga, siis loomulikult on natukene juttu ka töövahenditest. Need töövahendite lingid viivad küll koolielu juurde, aga noh, need on jälle nüüd need töövahendid, mida siis õpiloo õpetajad soovitavad või mis on siis nende jaoks olnud head ja töötavad. Ja siis siin on veel ka eelmise aasta konkurssi tööd, nimelt eelmisel aastal oli siis Itsal ka innovaatiliste õpilugude konkurss, kuhu tuli ka palju vahvaid töid ja sealt on võimalik ka vaadata neid videolugusid. No nii, vaatan siin kohe, mida te olete siis vastanud, et kas õpilugude lehekülg on tuttav. Nii Liia ütleb, et talle on tuttav, sellepärast, et ta just nutivahendite kursusel pidi seda kasutama. Ja need õpilood on hakanud aina rohkem ja rohkem siis läbi käima läbi erinevate kursuste ka. Sest et, no, et ütleme, ei ole mõtet õpetada ühtegi vahendit õpetajale üksi, vaid on alati ju hea seda läbi mingisuguse loo teha, et anda talle nagu idee ja mõte. Ja nüüd sellel kevadel on siis plaanis samamoodi katsetada Eesti õpetajatega kahte uut põnevat õpilugu.
millest siis ka juttu tuleb. Ja ütlen juba ette ära, et kõik need, kes on huvitatud selle õpiloo katsetamisest, siis meile õnnestus välja võidelda selline olukord, et need, kes kõik katsetavad, need mõnes mõttes läbivad kohe nagu sellise koolituse. Ja on võimalik siis peale seda katsetamist saada endale tõend, et on siis see õpilugu katsetatud ja selle tõendi peal on lausa siis 10 tundi, nii et ma kujutan ette, et sellise oma arengumappi vahel on seda ka päris tore panna. Aga eelkõige on muidugi tegemist põneva rännakuga, sest õpetajad on kõik alati innovaatilised ja valmis uusi ja põnevaid asju proovima, nii et see on kindlasti kõige olulisem. Ja esimeseks õpilooks, millest juttu tuleb, on õpetaja vabatund. See pealkiri võib küll olla üsna intrigeeriv ja võib tekitada küsimust, et kuhu see õpetaja siis läks, et eks me kõik oleme ju mõnes mõttes teinud neid õpetaja vabasid tunde, et kas on vaja minna kuhugi, ütleme siis, koolitusele või on mingi õpetaja haigeks jäänud ja mis siis tavaliselt ikka tehaks, et see ole selline iseseise töö, et ongi õpetaja vabatund. Aga õpilugu õpetaja vabatund nüüd päris seda ei ole. Ja nüüd ma annan kohe sõna siis Tiiu Vendelile ja Tiiu Leiburile, et nemad saavad teile ülevaate anda siis sellest, mis asi see õpetaja vaba tund on. Tere, mina olen Tiiu Vendel ja ma tahan teile siis tutvustada teha algust õpilooga õpetava tund. Tavaliselt õpilugudel on erinevad etapid, ettevalmistus, kus õpetaja valmistab ette juhised tunniks, siis uuritakse või otsitakse, õpijad uurivad teemad või siis koguvad mingisugused konkreetset infot. Ja kaardistatakse, analüüsitakse, siis analüüsid kogutud infot. Ja luuakse siis täidetakse püstitatud ülesandeid. Ning kõige viimane etapp on siis reflekteerimine. Õppijad reflekteerivad siis oma tegevust ja iga etappi lõpus või siis õpiloo lõpus. Nüüd kui ei saa öelda, kas jõrega läks. Me jagasime nüüd selle õpetava tunni mitmeks erinevaks variantiks ja meil oli siis põhiesmärk oli siis see, et õpilased ikkagi õpetavad õpilasi. Ja mitte ainult, et nad õpetavad teisi, vaid nad ka arendavad endas juhtimise ja enese väljendusoskust. Ja see, mida nad õpetavad, on nende isiklik kogemus. Ja kuidas siis seda edasi anda jaakaaslastele? Ja samas on muidugi tähtis ka see enesekehtestamise oskus rühmas. Oi, ei, ta on nii ära võtanud. Tule nüüd kuulema. Tule vaatame. Tule kuule. Tule. Meie õpiloo juures õpetaja vaba tund ja tegelikult seda klassikalist õpiloo struktuuri ei järgi. Vaid meil on tähtis põhimõte. Meil on tähtis põhimõte, et õpetaja ei sekku tundi. Ta vaatab seda tundi pealt, on kohal võimalusel muidugi ja kui on mingid probleemid, siis ta sekkub. Nüüd me jagasime ära, et kuna mina olen algklassi õpetaja, siis ma räägin sellest alumisest otsast, et kuidas võiks teha esimeses klassis. Et see võiks olla nagu rühmatöö, kus antakse üks ainuke õpiülesanne ja rühm koosneb ainult kahest õpilasest. Ja üks nendest on siis nii öelda määratud juhtima seda tegevust ja õpetaja jälgib kõrvalt. Õpilasel on õigus pöörduda õpetaja poole alles siis, kui ta on ise püüdnud leida vastust rühmajuhilt või oma naabrilt, kes siis seda tegevust juhib, ta vastust ei saa. Seda võib ka pöörduda mõne teise naabri poole, ta kasutanud nii nimetatud 3 õle kõrt ära, siis võite pöörduda õpetaja poole, siis õpetaja sekkub. Ja rühmajuhi ülesanne on siis rühmakaaslastel aidata lahendada ja otsustada siis hiljem, et kes siis tutvustab lahendust klassile. Ja kasutanud olen nendest põhiainetes, mida ma siis isiklikult tahan, et matemaatika, eesti keel, loodusõpetus ja siis nüüd neljandas klassis siis ka informaatikas. Ja
Esimeses klassis siis võib rühmajuhiks valida tegelikult kõik õpilased järge mööda, et kõigil tekiks see kogemus. Nüüd teises klassis nüüd see sama rühmatöö muutub natuke keerulisemaks, ülesandeid tuleb rohkem kui üks ja täita tuleks nad ühe tunni piires. Ja nüüd rühmajuhi ülesanne on juba see, et ta vaatab, kuidas ta jagab ülesandeid oma rühmas. Kas ta laseb järge mööda kellegi midagi lahendada või lahendavad kõik eraldi ja tema kontrollib neid. Nii et kogu ettevalmistus, mida nüüd see rühmajuht tegema peaks, see toimub siis õpetaja ja rühmajuhiga enne tundi. Nii, nüüd kolmandas klassis selline õpetaja vaba tund saab olla niimoodi, et isegi suurem osa sellest tunnist on nagu hõivatud sellise tööga. Ja tulemusi peaks siis kindlasti tutvustada klassile. Õpetaja nagu ikka ei sekku, kolme õle kõrra reegel kehtib ja abisaamiseks on siis kõigepealt naabrid ja rühmajuht. Ja nüüd võib rühm olla juba suurem kui kolm liiget, sest rühmajuht on nagu valmis haldama rohkem ja rääkima ja suhtlema rohkemate inimestega on juba valmis selleks nagu kogemust saanud. Ja siin nüüd õpetajal tuleb rühmajuhtidega, keda ta tahab määrata nendeks selleks tööks eelnevalt enne tundi läbi vaadata materjalid, vaadata ülesanded, kuidas neid siis lahendada. Et rühmajuht siis teab kogu seda materjali. Ja rühmajajad oskab neid ülesanded kindlasti ka ise lahendada. Neljandas klassis õpilane võib juba juhtida terve ütleme, klassi või siis ütleme, poole klassi tegevustunni aja vältel. Ta võib seda tundi teha nii klassikaaslastele kui noorematele. Näiteks tutvustab mingisugust arvutiprogrammi ja õpetab siis neid oma näidete varal, oma kogemuse varal, kuidas siis mingit programmi kasutada või olukorda lahendada. Ja õpetaja sekkub tundi ainult sel juhul, kui kas rühmajuht vajab abi või ütleme, rühmas on liiga palju liikmeid ja rühmajuht ei jõua kõiki juurde. Siis võib panna ka näiteks rohkem kui ühe rühmajuhi, kes siis abistavad üksteist. Ja rühmajuht on alati vabatahtlik, kes ise soovib selles rollis olla. Ja tunniks valmistutakse kindlasti koos õpetajaga, arutatakse siis läbi tunni teemad ja vahendid ja vaadatakse siis üle ka teema, mida käsitletakse ja õpetaja võib tuua oma näited, aga kindlasti oleks hea, kui laps oleks ise rääkida, et mida võiks selle või teise programmi või teema juures kasutada või teha, et tema ideed on väga oodatud. Ja muidugi võib seda õpetava tundi kasutada ka nii, et see on lihtsalt spontaanne rolli üleandmine tunnis, et mingisugusel hetkel need õpilased, kes juba on olnud õpetaja rollis, õpetaja vaba tunnis, on oma tööga valmis, siis ta pöördub õpetaja poole ja ütleb, et ta on valmis, et kas ta võib jätkata õpetajat. Ja sellest hetkest ta võtab lihtsalt õpetaja töö üle ja jätkab. Ja õpetaja on siis võrralt vaataja ja abistaja, kui on vaja. Et niimoodi olen mina nagu kasutanud algklassides praegu õpetaja vaba tundi. Et nüüd ma annaksin üle sõna Tiiu Leidurile ja tema räägib juba vanemus. Tere õhtust, olen siis ka jällegi Tiiu ja tutvustaksin siis natukene sellist õpetaja vaba tundi, kus õpetaja on teinud eelnevalt eeltööd ja see peaks siis olema nagu veebi põhise tunni nime all. Et üks näide on e-kursusest, kus siis on kasutatud Moodle'i kooli e-õppe keskkonda ja õpetaja on seal siis vaatleja ja sellest tunnist ta ei räägi. Suhtlemine peaks siis toimuma kas siis vestluse ehk siis chattimise teel, kui on õpilasel abi vaja. Ja eesmärgiks on jällegi iseseisev töötamise oskus, muidugi on väga oluline ka aja planeerimine. Samas ka orienteerumine e-õppe keskkonnas. Nagu teada on Eesti ülikoolid kõik Moodle'iga seotud
siis on ka ettevalmistus kõrgkoolis. Samas ka õpilane saab oma oskusi ja oma silmaringi laiendada. Ja võimalik on siis materjali omandada, kontrollida, kinnistada teadmisi, tagasi sidestada, enesereflektsiooni teha, et neid võimalusi on palju. Õpiloo rakendamine sõltub nüüd aga klassist ja kindlasti õpilaste vanusest ja ka õpetajast. Ja kindlasti ei ole ta rakendatav päris kõikides vanuseastmetes. Ja siin on ka üks näide, et siin on uurimistöö alustest, et kui on nüüd, ütleme, hüpoteesi püstitamine on üks kõige keerulisemaid osasi, et kui see on läbi arutatud, et siis on võimalik iseseisvalt siis õpilasel mõistekaart koostada, kus ta siis alustab siis näiteks seal üldteemast ja katsub siis liikuda kogu aeg kitsama teemani, alateemadeni ja jõuda siis ka selle hüpoteesi sõnastamiseni. Aga samas võib ka määrata õpistiile või siis tagasi sidestada, et täpselt niimoodi, kuidas õpetaja selle enda jaoks välja mõtleb. Siis teine variant on jällegi veebipõhine materjal, mis on siis kas siis jagatud kuskil keskkonnas juba või on siis ettevalmistatud õpilaste või õpetaja enda poolt. Et siin on jällegi sama eesmärk, et ütleme nüüd niimoodi, et siin on näiteks on toodud see visuaalne refleksioon, et valmib animatsioon. Siin on üks viienda klassi animatsioonist väikesed lõigud, et kus siis tegelikult tegeleti muinasjuttudega, uuriti neid, leiti endale sobiv ja edasi toimus siis arvutiklassis PowerPointis animeerimine. Ja noh, annab siin juurde esiteks pildimaterjali valimine, siis need jutumullid, kus tuleb ka kirjutada, läbi mõelda tekst ja muidugi pärast see efekt, kus siis saab klassikaaslastele oma enda tehtud animatsiooni esitleda. Nii, siis on üks variant veel kodulehel siis koostatud ja jagatud juhend, tööleht või välja printitud, et näitena on üks tund, kus on siis volbripäeva kohta informatsiooni otsitud. Siis on kasutatud sumopenti, kus on saab 3D kujundust ja joonistusi teha. Edasi on eksporditud siis nii-öelda see 3D kuu painti programmi ja täiendatud. Ning viimase etapina on siis lühiülevaade siis informatsioonist plus siis see illustreeriv pilt. Ja jällegi on siis kaaslastele esitlemine. Ja viimasena siis veebipõhised töölehed, et kasutan siin juhust ja teen väikest reklaami, et kohe-kohe on Nova Piinusel ilmumas selline tore raamat ettevõtluse majandusõppest, mille nimi on väikese pankuri ABC ja siin on nüüd õpetajad on koostanud siis interaktiivsed töölehed, väljaprinditavad töölehed, mõistekaardid, ajateljed, et siin on nüüd ka jällegi aineülene lõiming, et kõik on oma vahel seotud. Ma loodan, et te saite mõne hea mõtte ja aitäh, annan sõna järje edasi. Nii, aga enne veel, kui läheme edasi järgmise looga, ma võtan korra nüüd Tiiult selle presenteri õigus ära, nii lähen veel korra tagasi siia nende töölehtede juurde, siis vaatame korra, ma siin üritsin siin chatis ka juba inimesi panna sellel teemal kaasa mõtlema ja arutlema ja tuleb välja, et seda on tõesti tehtud, et ega see midagi ju väga uut ei ole ja siin on Anne just kirjeldanud, et kuidas ta oli digipöörde koosolekul ja siis andis ülesand, et kuidas ise siis toimetada
ja oli võimalik siis veebi teel jälgida, et kuidas asjad valmis said. Et no, et see on ka, eks ole niimoodi, et, no, et tegelikult ju see tehnoloogia annab ju võimaluse näha, mida need õpilased teevad ja kuidas nad neid asju teevad. Nii et see, no, seda tasub ära kasutada. Ja kui me räägime õpetajavaba tunnis, siis näiteks mina olen juba nüüd kolmandat aastat tegelikult mõnes mõttes kasutan seda sama meetodit, et ma teen õpetajavaba tundi ja klassi ees tervele klassile ei selgita mina enam juba ammu mitte midagi. Et noh, mulle meeldib anda niimoodi, et mina annan kas nädala või kahe nädala ülesanded ette ja siis nad peavad kas individuaalselt paaristöös või rühmas need asjad ära lahendama ja mina olengi lihtsalt selleks seal, et noh, et kui neil on probleeme. Et oluline on ju see, et õpilased saaksid aru sellest, et nad vastutavad oma õppimise eest ise. Ja kui alguses võib-olla see tundub neile kummaline, kui teie võtate oma asjad komsud ja lähete taha pinki ja ütlete, et võt, need on need nüüd ülesanded ja noh, asuge tööle ja ei käigi niimoodi kogu aeg kannul, et miks sa muid asju teed ja kus sa nüüd oled ja nii edasi. Et siis see muudab päris palju, et te panete õpilasele hoopis teistsuguse vastutuse. Nii, kuidas, kas siin tekis selles osas veel küsimusi või mõtteid, et kas sellisel viisil oleks teie jaoks põnev või väljakutset pakkuv õpetada või ei ole või on veel ka piiudel äkki mõni küsimus, et võite vabalt siin chati kirjutada. Et see on siis see üks õpilugu, mida me siis pakume välja Eesti õpetajatele nüüd kevade poole või ütleme siin siis lausa noh veebruari kuus kohe katsetada, et ega siin ei ole mitte midagi muud, kui siin peab lihtsalt hüppama vette ja vaatama siis, mis juhtub, sest et noh, et ta toetab tõesti nii nagu Tiiud siin enne ütlesid ka, et seda, et õpilane hakkaks ise otsustama ja ise planeerima oma aega ja ise vastutama ja noh, kaoks ära see selline noh, pidevalt see laia ulatuslik õpetaja kontroll kogu aeg, nii et noh, et see õpilugu peaks teatud olukordades tegema imesid, et noh, minul ta on teinud. Võt niimoodi, et kooli juhtkond, kuidas vaatab, kas vaatab viltu, kui õpilane tunni ajal mööda maja ringi kõnnib, siis ta tahab teha õhtul. Võt niimoodi päris ei ole olnud, et mul on olnud probleeme, kus õpilased tõesti ütlevad, et noh, et ta läheb varem sööma, sellepärast, et ta teeb neid asju õhtul. Ja siis noh, mõne õpilasega ongi nii, et, no, et on teada, et jah, et ta teebki asjad ära ja ta võib sinna sööma varem minna, aga mõne puhul on olnud ikkagi probleeme, et noh, et ta ei tee. Kui nende asjade puhul olla järjepidev, siis minul oli kogemus, et mina tegin niimoodi, et iga nädala lõpus, kui siis ülesanded ei olnud tehtud, siis järgmisel nädalal ta mitte mingisugust hinnaalandust ei saanud aja osas. Et ta ei saanud mulle öelda, et ta läheb varem sööma või ta tuleb hommikul hiljem kooli. Et sellisel viisil see ei töötanud. Et no, et, sest no, ta oli usaldust nagu rikkunud. Et ma ei tea, Tiiud, kas teil on olnud sellist olukorda, et noh, te ka kirjeldasite väga hästi, kuidas nad teid ise vastutama, et nad lihtsalt kõndisid minema või ei teinud üldse midagi? Ei olnud, aga tänane kogemus oli niisugune, et nad tegid, eelmisel nädal oli palju puudujaid ja matemaatika tunnis siis nad töötasid neljastes rühmades. Ja rühmajuhi ülesanne oli siis anda kõigepealt selgitada ise tüüp ülesanne, siis ta andis sõna igale järgnevale lapsele, kes rühmas oli. Nii et ta nägi ja kuulis, mida nad lahendasid. Ja tema ülesanne oli siis sekkuda. Üks õpilane korra nagu ütles, et mina ei tee, ma teen kodus. Aga lihtsalt nii sujuvalt anti talle sõna, räägi nüüd sina ka. Ja talle õnnestunud võit olla, nad kõik rääksid oma ette rühmades. Ja kaks rühma said isegi nii varakult valmis, et nad said lisaülesandeid. Üks rühm jäi natuke hiljemaks ja nad käisid teadusteatrit vaatama, siis nad tuli tagasi. Ja üks laps ütles, et aga mulle ei ole lahendatud. Ja siis ma küsisin, et aga rühmajuht, et mis siis nüüd saab? Aga me kohe teeme edasi. Kõik nad istusid vahetunnis maha ja lahendasid. Neil oli vist kuskil poolteist ülesannet jäänud. See üks probleem, et keegi ei oleks teinud, ei olnud. Mhm. Ja see on väga hea näide, eks ole, nad hakkavad ise nagu vastutama. Ja ma ei tea, kas te panite tähele, et Anne postitas siia oma Padleti lingi, mis on minu mõelest täiesti geniaalne, eks ole.
et noh, õpilased on teada andnud, kui kaugel nad oma asjadega on, et missugune ülesanne on parasegu tehtud ja nii edasi. Ja muide panete tähele, et siin on mõnel pool on need emotikonid. Ja näiteks mina lasen peale iga ülesande tegemist alati panna ka vähemalt selle emotikoni, et kuidas ülesanne meeldis. Et noh, et õpilane nagu noh, õpiks natukene noh, ütleme analüüsima ka sellisel lihtsal viisil, mitte et on tehtud, vaid et oo, et tegelikult ma olin tubli ja see meeldis ja enamasti läheb asi niimoodi, et kui algus on ikka, et noh, et ikka üks ei meeldi ja teine ei meeldi, siis lõpuks, kui see edu elamus tuleb, siis nagu ülesand hakkavad ka meeldima, et aina rohkem seda rõõmu nägu, et siin on ka nüüd näha, et nad on tõesti pannud selliseid emotsioone veel juurde. Et Anne võib veel kirjutada, et mida siis õpilased ise arvasid sellest, et kuidas nad ise tundsid, et nad kindlasti tundsid ennast ju väga tähtsana, et nad said niimoodi noh, iseseisvalt olla ja neid usaldati ja siis nad on noh, nii nagu täiskasvunute maailmas, et andsid teada, et, noh, et nüüd on tehtud. Noh, just. Nii, aga küsimusi veel siin selle kohta või kuidas, kas kellelgi tekis kohe juba soov midagi sellist ise ka proovida ja katsetada? Võite siin chati kirjutada, see võtab nähtavasti natukene aega ja no näete juba tuleb, et hea idee ja nii edasi, et mõelge just selle koha pealt, et mis oleks see, mis teid nagu kaasa tõmbaks ja mida te tahaksite teha. Nii, aga nüüd me lähme tegelikult sellest nüüd siis õpetaja vabatunnist, lähme veel sammu edasi. Ja see teine õpilugu, mida me teile siis tutvustada tahame, on siis muna õpetab kana ja kukke. Et mis on iseenesest selline, noh, kõik teavad, mida see siis tegelikult tähendab, aga meil on siin olemas juba head näited ka ja ma otsin nüüd kohe üles siit Meeri ja annan siis õiguse talle nüüd ja sellest õpiloos siis teevad ülevaate Meeri ja Ene. Tere õhtust! Et meie Enega tutvustame teile siis õpilugu Muna õpetab kana ja kukke ning ma usun, et pealkirjast on juba aru saada, et õpilane võtab siin nüüd sellise juhtpositsiooni üle ja hakkab oma teadmisi edastama. Et minu arust on siin nagu kõige tähtsam see, et õpilasest tekib selline tõeline õpipartner või õppimispartner koos õpetajaga. Ingrid Tüül ütles alguses, et õpilool raame ei ole, et see on selline vabavalt kulgev lugu, aga siiski on hea aegajalt jälgida neid etappe, et see hoiab nagu minu arvist selle õpiloo fookuses. Ja siin nendest etappides siis kõik algab loomulikult ettevalmistusest, kus siis lepitakse kokku, siis mida hakatakse õpetama, kellele, ja siis vajadusel ka luuaks rühmad. Seejärel järgmise etapina tuleb siis hakata ju ettevalmistama ja otsima, et mida siis hakata üldse õpetama, et näiteks kas mingeid vahendeid või äppe, neid tuleb eelnevalt läbi katsetada ja parimad välja valida. Siis järgmine etapp on see, et kus analüüsitakse neid võimalikke vahendeid, ning valmistatakse ette ennast koolitaja rolli astuma. Esitlemisetapis õpivad siis õpilised seda vahendit või siis seda äppi kasutama ning õpetavad seda kõigepealt on kõige lihtsama klassi kaaslastele ja siis minna alles täiskasvanud ette. Ning lõppfaasis nii need õpetajad või need õpilastest õpetajad reflekteerivad oma valikud ja oma esitlus ning töötäiku ning väga tähtis on siin ka see, et täiskasvanud annavad tagasi side, kuidas siis neile see meeldis. Aga Ingrid nüüd tahaks ene rääkida oma kogemusest ja siis jätkan mina jälle, et anna õige need õigused üle. Mõtlemisi palju on lapsed erinevaid arvutiprogramme.
tundma õppinud. Ja kuna meil on juba lapsed kolmandas klassis, siis vanemad on olnud meil juba ka juba eelmisel aastal ja ka esimeses klassis väga huvitatud, mida me teeme koolis. Ja mis asi on ikkagi scratch ja mis asi see siis nii kuulituu on ja siis otsustasime lastega, et teeme vanematele õige klassi õhtu ja tutvustame programme. Korraldasime siis täitsa ajurünnak, kui tuletasime meelde, mida me oleme teinud, aga lapsed siis teitsid, et nende lemmikud ongi Scratch ja siis Lego robotid. Kõigepealt siis mõtlesime, mida siis täpsemalt teha, et ei läheks asi liialt laiali valguvaks ja et kõik siis ikka ühtemoodi õpetaksid oma õpetatavaid. Ja tegime siis kõigepealt läbi lepadinu töölehe, kus kõigepealt tuleb lepadinu joonistada, siis lepadinu liikuma panna, niimoodi ta hakkab jalgu siputama ja lõpuks veel kiire nuppudega, mitte kiire nuppudega, vaid klaviatuuri noole nuppudega saaks seda siis liikutada. Robotitest otsustasime teha kinneri. Ja me jätisime ka selle kokku, et iga laps õpetab oma vanemaid, et meile tundus niimoodi turvalise. Ja otsustasime teha ka 2 tundi siis neid juhtu. Nii ja enne kui siis päris minna vanemat ette, otsustasime oma paralleelklassile teha tunni. Ja paralleelklassi õpilastel siis ka niimoodi, et igale õpilasel oli 1 õpetaja. Lapsed said väga hästi hakkama ja kui me pärast tegime tunnist kokkuvõtte, siis olid õpilased väga rahul ja nad arvasid, et niimoodi võiksid paralleelklassi õpetajad õpetada neid ka teine kord. Ja kui me nüüd siis lastevanematega koos tegime läbi, siis me vanemal olid lausa hämmingus, mida lapsed oskavad ja arvasid, et nüüd järgmisena võiksid lapsed õpetada tegema äppidega midagi, siis juba nüüdi telefonidega. Ja kuna meie paralleelklassi tunnis oli meie haridustehnoloog ka kohal, siis talle ka väga see tund meeldis ja nüüd juba järgmisel nädalal on plaanis anda meil tunde ka meie omade kooliõpetajatele. Nii et me oleme juba koolist populaarsed oma õpetamisvastuse poolest. Nii aga äkki on selle kohta küsimus. Või annan Meeri sulle juttu järgi edasi. Ma küsin ise, et mida lapsed nagu tegid või kui palju nemad papistasid ja mis nende arvamused, kui sa selle ideega nagu välja tulid? No algul, ma pean ütlema, et see, et nad vanemaid õpetavad, see nagu tundus neile kergelt lihtsam see mõte algul, kui see, et hakata paralleelklassi õpilasi õpetama. Aga kui see paralleelklassi tund läbi oli, siis oli nagu täiesti jää murtud, nii et kui ma täna just rääkisin laste seda, et järgme edal on meil õpetajatele vaja õpetada, siis ma arvasin, et nad hakkavad niimoodi närveerima ja et nad ikka raske, aga nad võtsid väga loomulikult seda. No loomulikult me ei oskame. Põnev. Ja kas, ütleme, märkasid sa ka mingid, suhtumise muutumist üldse kas kooli või õpetamisesse või ma ei tea, või ise endasse või kas tajusid nad olid ju nüüd jälle nagu teises ametis üldse? Ja see on tegelikult väga hea mõte või küsimus, sest et tegelikult lapsed on endasuses võrglemisi kriitilised. Just need, kes natuke nagu aeglasemalt jõudsid oma õpetatavatega edasi, olid just mured, et äkki nad ei tule toime ja et mida ta peaks tegema kriisid ja siis saigi neid lohutatud, et iga algus on raske pole midagi. Järgmine kord läheb kergemini. Väga hea märkus.
Nii, aga anname edasi Meerile või? Jah. Nii. Aha, näen, et mul on nüüd õigused esitlusega edasi liikuda. Et ma sooviksin nüüd jagada teiega oma kogemust. Ja see töö, mis ma olen nüüd nende õpilastega teinud, see on kestnud septembrist alates ja lõpeb alles maikuus, aga see ei tähenda seda, et seda saab lühemalt ka teha. Minul lihtsalt on olnud juba pikka aega mõte, et ma tahaksin sellist õpilugu oma õpilastega teha. Aga mida mul ei ole käepärast alati õpilasi võtta. Et mul on küll oma need inglise keele tunnid, gümnaasiumi tunnid, no sealt nagu saab midagi teha, aga see pole ikka see, sest et me ei saa väga palju aega sellele nagu pühendada ja ta ei lähe ka väga nagu laiale ringile, et see jääb ainult nagu inglise keele raamesse. Ja siis, kui septembris meil jälle algab 7. klassi loovtöö, siis ma lihtsalt kuulutasin välja, et kes tahab hakata äppidega tegelema, see tulgu minu juurde. Ja tulid siin, et sellised rõõmsed õpilased kõik valmis toimetama ja ega nad väga täpselt alguses ei teadnudki, mida nad hakkavad tegema. Et mina ütlesin, et me hakkame äppe uurima, neid katsetama ja siis ka üritusi tegema. Et ma väga julgen neil öelda, et nad kohe hakkavad teisi suuri inimesi õpetama. Ja kui nad siis kokku tulid, siis oli hästi mõnus see, et neil kõigil oli olemas oma nutivahend. No huvilised tulidki, et see nutivahend on käes, et me saime seda 100% nagu hoski vahenditega teha. Me ei pidanud mitte mingisuguseid muid vahendeid kasutama. Ja milles siis asi alguse sai? Asi siis algus sai sellest, et kui me esimene kord rühmana nagu kokku saime, siis me rääkisime oma vahel ja mõtlesime, et mis fookusesse me need rakendused, mida me hakkame läbi proovima ja õpetama ja katsetama, et mis me selle fookuse võtaksime. Ja nende poolt tuligi see idee, et nad ütlesid, et tegelikult nad tahaksid nende mobiiltelefonidega õues toimetada. Ja sealt edasi siis see laienes sinna loodusteaduste ja tervise peale, et see nagu väga laiali valguks. Ning kui me olime nagu juba selle üldteema paika pannud, siis me jagasime need üldteemad ka veel väikesteks nagu tükkideks. Et igal rühmal oleks mingisugune täpselt fookus, millega ta hakkab tegelema, et see töö ei valguks nagu laiali. Ning kui need tükid olid nagu oma vahel kokku lepitud, siis moodustasime rühmad. Kasutasin teamappi, aga kui ma tavaliselt ütlen, et teamapp otsustab kõik ja ühtegi rühma nagu vahetada ei luba, siis seekord ma teadsin seda, et me terve nagu aasta töötame sellega, siis ma tulin ühele õpilasele vastu, kes ütles, et jah, et tema tahaks nüüd rühma vahetada, et talle tundub, et talle sobib see suhtlemine teises rühmas paremini ja sealt oli üks õpilane nagu ära tulema. Aga muidu muud rühmad töötasid nagu väga hästi. Nii, nüüd olid meil teemad siis ette valmistatud ja järgmiseks me otsustasime siis koos, et milliseid töökeskkondi me hakkame kasutama. Ja see oli see, et Google Docs on nagu kõige lihtsam võtta sinna juurde, aga et organiseerida seda tööd paremini, võtsin ma siis kasutusele ka Google Classroomi, sest selle abil on väga-väga lihtne jagada dokumente, neid esitada, neid kommenteerida, et see on üli hea vahend selliseks tööks. Ning siis me võtsime ka selle peale, et ega see ei saa meie kinnisesse keskkonda jääda kõik need tulemused ja valisime Birdtreesi, see on selline keskkond, kuhu saab siis koguda erinevaid linke, aga lisaks linkidele saab sinna panna ka dokumente ja näiteks Google Docsi dokumente saab sinna väga edukalt ka linkina panna, nii et selline hästi paindlik töövahend. Ja siis läks töökäiku. Et kõigepealt nad siis rühmas hakkasid oma teema kohaselt äppe uurima. Et nad otsisid need äpid kõigepealt välja, ja nad tegid Google Docsis endale selle äppide nimekirja.
et lihtsalt ilma midagi veel katsetamata, kasutades erinevaid otsingu võimalusi, otsisid nad nii eesti keeles kui inglise keeles neid rakendusi ja panid lihtsalt kirja ja jagasid neid erinevate platformide vahel. Noh, see on Android ja see töötab iPhone'iga. Nii kui meil oli see nimekiri nagu juba täienenud, siis me hakkasime neid äppe hindama. Ja hindamiseks valisime me välja teatud kategooriad, punktid, kasutasin selleks nutiseadmete koolitusel olevad need kategooriaid, tõin nad välja ja õpilased valisid ise nende seast kõige tähtsamad. Nii nagu nemad ütlesid, et see asi on tähtis selleks. Ja siis jäi õnnetuseks üks väga tähtis kategooria välja ja siis ma küsisin enda käest luba, et kas te lubate, et õpetaja ka lisab ühe kategooria. Nad lahkelt lubasid, et see oli see koostöö kategooria, et kas selle äppiga saab mingit koostööd teha. Temad ütlesid, et see pole üldse tähtis, et mis nüüd koostööd siin teha, et me saame iga üks oma telefoniga hakkama, aga ikkagi panime selle kategooria ka sisse. Ja siis nad hakkasid neid rakendusi katsetama ja kui nad leidsid, et see rakendus töötab hästi, siis nad võtsid ja täitsid iga üks oma rakenduse kohta näete sellise tabeli, kus olid siis kategooriad ja siis oli hindamine. Ja siin on sellised natukene naljakaid asja ka, et näiteks selle samas Eesti seene aabitsast, et oli punkt kaasa haaravus ja siis õpilane kirjutas, et no kui seenele lähed, küll siis haarab kaasa küll. et noh, sellised huvitavaid asju tuli ka siis välja. Nii, kui me olime nüüd need appid välja valinud, tekitanud juba sellise nimekirja nendest kasutuskõlblikest äppidest, sest osad tõesti ei tahtnud hästi töötada või olid sellised, et jooksid kohe kinni, et neid me siis ei võtnud kasutusele. Siis me hakkasime mõtlema sellele, et kuidas neid äppe esitleda. Ja võt siis said õpilased teada, et nüüd tuleb meil väga suur üritus ära teha. Digitervise päev laste vanematele. Kus juures nad ei heitunudki eriti. Nad sõid, et me peame neile näitama. Ma sõid, jah, peame neile näitama. Et mis on siis ikka, et saame ühe laupaga lõues kokku, lapsevanemad tulevad ka koos peredega ja siis teie räägite oma rakendustest ja sinna juurde mõtlesime veel välja, et noh, mida veel saaks seal teha, et kus saaks siis staadionil näiteks samme lugeda, tegime seal välja kutseid, kus saaks midagi joonistada, kus saaks midagi üles leida, et nad olid väga sellised loovad neid ülesandeid välja mõtlema. Ning nüüd hakkas meil see esitise ettevalmistamine. Et rääkisime oma vahel läbi, kuidas seda esitada peaks, missuguses järjekorras, mida, ning nad proovisid läbi rühmas kaaslastele esitleda. Ja siis tuli nende esimene väljakutse, et saatsin nad välja nädalaks ajaks, niimoodi koolimaja peale, ütlesin, et igal vaba hetkel, kui sa oled koolimaja peal ja näed mõnda õpetajat, kes on selline natukene hajevil ja ei tea, mida teha, astu ligi ja küsi õpetaja, kas te teate seda äppi ja rääkige sellest rakendusest. Et see on nüüd hästi naljakas. Ei olnud Ingrid vaesed õpetajad, ma hoiatis õpetajad ette. Et ärge heituge, kui õpilane läheneb ja kuulake täna. Ja tõesti kuulasid. Nii, ja võt siis tuligi siis digitervise päev. Ma sellest Erasmuse õpetajate koolitamisest natuke räägin hiljem. Ja sellest digitervise päeval me valisime ainult tervist edendavad rakendused. Ning jagasime siis need rühmadesse, õpilastele panime ka nime sildid rinda, eesnimi ja äppi nimi ka, et kui kellegil läheb segadusse ja äppe ei töötesse, peab kelle juurde tagasi tulla ja küsida siis. Päev oli selles suhtes natuke õnnetu, hakkas vihma sadama. Aga ega see ei tähenda, et lapsevanemad koju läksid. Nemad võtsid oma vihmavarjud lahti ja uurisid neid rakendusi üha edasi ja edasi ja edasi. Ning päeva lõpuks, kui me lõpuks lõpetasime, meil oli keskist umbes 3 tundi, siis õpilastel silmad särasid ja ütlesid, et see oli nii tore päev. Et meist polnud nagu üldse seda nagu kartust või et pigem see kartus oli minus, et kui ma selle päevaga meil seal teisi õpetajad ka hõivatud läksin välja, siis ma mõtlesin,
Aga kui mõni lapsevanem nüüd ütleb halvasti, sest ma ei saa ju lapsevanemaid kontrollida. Aga ei, kõik läks väga, väga hästi. Nii et see oli nagu, nagu imetore päev. Ja kui me nüüd siis paar nädalat hiljem tulid meie kooli Erasmus Plus õpetajad, siis ma küsisin nende käest, et noh, kas te tahate neid ka õpetada? Küsisin kõigepealt, et kui hästi te inglise keelt oskate, aga mina neid ei olnud õpetanud, ei olnud ja mina tein, nemad ütlesid, et nemad räägivad päris hästi. Ja nad olid kohe nõus. Olid kohe nõus, et jah, kas teeme seda asja, mida me seal õues tegime. Ma ütlesin, et jah, teeme ikka seda sama asja, et võtame paar asja juurde ka veel, et teeme selle loofuis mängu ka nendele. Ja sellest nad said veel rohkem innustust, et ütlesid, et need õpetajad olevad olnud maailma toredamad ja lahkemad ja sellised huvitavad inimesed, et nad tõesti hästi neid kuulasid. Ja nad käisid õues nendega kaasas, et see on kelle tubane õpetamine. Nii, ja pärast seda kõike neid tegevusi me viisime läbi refleksiooni nii suuliselt kui ka kirjalikult. Ja miks kirjalikult? See on sellepärast, et see on meie loovde üks osa, et meil tuleb ka seal kirjalik osa. Ja nad kõik olid hästi positiivsed ka need kõige vaitsemad, kellest nagu ei julge mõeldagi, et tema hakkab teistele seletama. Seletava küll, siis nad alguses on see tagasi hoidetud. Nad ütlesid, nad julgevad nüüd palju rohkem ja nad on valmis oma teadmisi jagama. Et nad on valmis kõikidele rääkima, mida nad teavad, mida nad oskavad ja on valmis ka uusi asju välja otsima juhul, kui kellegil on vaja. Ja meie töö läheb edasi. Et meie jätkame nüüd praegu vaikselt, et me kirjutame ma seda loovde, seda uurimistöö osa. Et ma õpetan neid praegu analüüsima, ma õpetan neid rakendusi nagu hindama. Siis selgus õpetajatele, kelle nad neid õpetasid, õpetaja ütles, et no jah, et on küll tore rakendus, aga ega see mul ikka meelde ei jää, kuidas see ikka töötab. Ja siis nad hakkasid tegema selliseid juhendeid, töölehti, mida me kõik paneme sinna Pöltriisse ülesse, kus äppi hindamisega, töölehega, kuidas seda äppi kasutada. Neid äppe tuleb juurde, nad leiavad neid aegajalt. Ja mis on hästi tore, et nad on jakanud nüüd ainetundides õpetajate nõustamist. Et kui 7. klassi loodusõpetuse õpetaja tuli minu juurde, et seda tahaks õues natukene mõõtmist teha, et mis need äpid võitsid olla, siis ma ütlesin, tead, mine küsin enda lastega, et meil on eraldi rühm, mõõtmine, mõõtmisvahendid ja las nad seletavad ja las nad näitavad sulle. Ja saigi kõik teada, et töö niimoodi läks. No võt, selline ongi minu kogemus. Ma ütleksin, et ma olen ise sellest kogemusest tohutult õppinud. Mulle väga meeldis selle rühmaga tööd teha. Ja minu arvates on need lapsed saanud juurde teadmise, et ka nemad suudavad täiskasvanuid õpetada. Nad julgevad seda teha ja nad teevad seda tõelise hea meele. Nii. Merikesel on küsimus, et mitu tundi kõik see sul aega võttis? Et enne seda üritust. Enne seda üritust me natukene forseerisime tegevust. See võttis mul aega 7 nädalat. Aga me natukene kiirustasime takka ka, sest me kartsime, et ilmad lähevad väga halvaks ja siis me ei saa enam uues teha. Aga siis pärast seda läks rahulikumaks, siis pärast seda suurt üritust ma lubasin neil kohe 3 nädalat puhata, sest nad olid nii palju nagu ise teinud ja siis läksime niimoodi vaikselt ja rahulikult niimoodi kord nädalas tund edasi, et ikka uurida jälle ja hinnata ja seda analüüsi oskuse arendamine. Nad oskavad, nad tõesti hästi juba vaadata äppile peale, et ahaa, seda võis kasutada, seda ei tasu kasutada, et see ei ole hea asi, et see oskus on tegelikult väga kasulik neil elus. Kahtlemata. Ja mida nagu ütleme, sulle tuli selline rühm õpilasi, et mida teised arvasid, et kes nüüd seda ei valinud, et kas seal vahepeal ei tulnud, et me oleks me teadnud, me oleks ka ikka tulnud siia.
Selliseid ei ole tulnud, sest nad olid kõik oma teised rühmad ära valinud, meile teisi toredaid teemasid ka. Aga ma mõtlen, et kui järgmine aasta ma nüüd uuesti välja hõikan selle, et ma tahaks järgmine aasta jälle mingisuguse teise nurgalt seda teha, proovida teha, et võibolla siis tekib juba probleeme. Et ei mahu ära. Nii, väga, väga põnev lugu, Meeri, et ma arvan, et siin inspiratsiooni said paljud ja tihti nende õpilugude puhul jah, alguses hakkab ära ilmutama see aeg, et no, et nii nagu Meeri ütles, et ikka nädalaid ja nädalaid läheb, et temal on muidugi väga hästi see selle loovtööga ühendatud, et sellest tuleb ka selline vajalik asi ja õpilastel saab loovtöö tehtud ja nii edasi, aga see ei pea alati olema nii pikk ja nii suur, et no, et Ene rääkis siin, eks ole sellise lapsevanemate ettevalmistamisel, et seal läheb kiiremini, aga tegelikult minu mõelest siia sobib ju absoluutselt nagu iga aine. Et noh, miks mitte võtta kas või eesti keeles need komad ette ja et teeme nüüd oma vanematele komad selgeks või kutsume teised õpetajad ja õpetame neile, sest on ju alati teada, et ega siis oma ainet ostavad õpetajad väga hästi, aga nad teistest asjadest ju väga, väga palju ei tea, eks ole. Nii et noh, et ta sellisel viisil annab tegutseda. Ja siis ma panin siia chatiga vahepeal veel seda, et tegelikult selline õpilugu sobib ka väga hästi infojuhtidele, õppalajuhatajatele, huvijuhtidele, haridustehnoloogidele, sest noh, näiteks ma ise olen kasutanud analoogset asja, siis kui mul on vaja teha mingisugust sellist IT-alast koolitust, mida võib-olla, noh, mitte, et ma nüüd ei oska nii hästi teha, aga ütleme, et koolis on palju targemaid ja paremaid sellel alal, et noh, et näiteks mina olen oma koolis 3D printimise koolituse niimoodi üle annud, et sellega tegeleb üks 8. klassi poiss ja üks siis 4. klassi tüdruk. Et noh, et kui mul seda on vaja ja õpetajad tellivad, siis nemad on need, kes selle asja mul ära teevad. Nii et noh, et saab valida ka mingite teemade puhul sellised oskajad välja ja anda neile võimalus siis midagi näidata teistele. Nii, aga küsimusi siin veel Enele, Meerile, Tiiudele, et kuidas need lood tundusid? Kas hakkasid näpud sügelema? Nii, kõik on praegu nii vaiksed, et ei julge midagi öeldagi selle peale, et Eleri ütleb mulle, et väga hea töö, et sellised lood. Nii, aga nii nagu ma ütlesin, et nendel kirjeldustel ja sellel, millest me siin täna rääkisime, on ka tegelikult ikkagi oma selline konkreetne mõte, et me kutsume kõiki huvilisi neid lugusid katsetama. Ja tegelikult on siin nagu kaks varianti, et üks võimalus on lihtsalt tulla, proovida, vaadata, kas tuleb välja või ei tule, aga kui te nüüd tahaksite ka registreeruda, siis sellisel juhul oleks vaja ka teha see siis sellises koolituse vormis. Ma nüüd praegu võtan sellise asja, et jagan korra oma ekraani, et teile näidata, et kus siis see asi hakkab toimuma. Et mul on siin praegu ees koolielu portaal ja koolielu portaalis on selline koht nagu kogukonnad ja näete, meil on siin kaks eraldi kogukonda. Me mõtlesime, et me paneme nad täiesti eraldi, sellepärast, et sellisel juhul te saate ise valida. Et näiteks õpilugu õpetaja vabatund, siis kui te liitute selle kogukonnaga, mina olen siin praegu juba liitunud, aga siin peaks siis tulema selline, olete koolielu sisse loginud, siis et liitu kogukonnaga, siis te saate siia tulla. Ja me paneme siia üles ka siis täpselt selle, et mis see õpetajavaba tund on ja ülesandeks teil on siis oma koolis, oma õpilastega seda katsetada. Ja panna siis ka kirja, et kuidas teil läks. Ja panin siia, et kui te tahate selle eest ka tõendit saada, kus on siis 10 tundi, siis selleks oleks vaja siis registreeruda HITSA koolitus veebis, teen korra selle lahti, ja täita seal ära mõned väljad ja sellisel juhul te siis saate omale ka tunnis või tõendi. Aga ma arvan, et me üldse ei ole selle vastu, et kui ma tean, et on õpetajad, kelle jaoks see tõend enam nii oluline ei ole, kes tahavad lihtsalt proovida.
Ja on ka siis teine, üks on siis õpetaja vabatund ja teine on siis see sama õpilugu Muna õpetab kana ja kukke, on võimalik tulla siia. Ja selle kogukonna mõte on see, et kui me veebruari kuus siis erinevates Eesti otsades ja erinevates Eesti koolides seda asja katsetame, et oleks nagu võimalik näha, mida teised teevad. Et me saame siia need lood kokku panna ja lugeda ja kommenteerida ja et tegemist ei ole sellise klassikalise koolitusega, vaid et, no, et ta on pigem tõesti nagu siis selline katsetajate kogukond, sest no, et kui me ise neid lugusid katsetame, siis me ise oleme väga, väga innustunud ja no, ütleme, tahame seda asja alati jagada, nii et seekord me otsustasime seda suurt rõõmu ja õnne siis jagada juba laialt. Nii, aga ootame veel, mis, aha, vaatan siin küsimusi. Et Ene ütleb, et tema katsetab kindlasti 8. klassi loovtööna järgmisel aastal, aga võib-olla võib ka mingisuguse lihtsama asja võtta nüüd veebruaris näiteks ette. Siis kes on midagi analoogset juba katsetanud, ka neid ootan tegelikult kogukonnaga liituma, et nad jagaksid seal oma ideid, nii nagu Annel oli suurepärane asi, eks ole. Ja tegelikult jah, Siim, teil on täiesti õigus, et selline äppide uurimine ja mitte ainult äppide uurimine, ka keskkondade uurimine võiks olla valikaine ja meil on tegelikult üks õpilugu eraldi olemas ka siis õppematerjali hindamine. Ja põhjus on ju selles, et kõike seda õppematerjali, kõike seda on niivõrd palju, et oleks hea, kui noh, õpilane oskaks ka ise hinnata, et mis on siis see hea ja mis ei ole. E-õppepäev sobib ka väga hästi, et meil ei ole siin mingeid piire, kus me hakkame siis nende asjadega mängima. Nii, loen veel, mida te siin praegu kirjutate. Nii, jah, see nüüd see millegi arvelt võtmine, võt siis ongi, te peate oma aine sisse vaatama. Et võtame näiteks kas või see õpetajavaba tund, eks ole, sealt ei ole mitte midagi millegi arvelt võtta. Et seal see kasutegur tuleb hoopis tegelikult suurem, sest mina olen kunagi, kui ma selle süsteemiga alustasin, ma olin ka päris murelik ja mõtlesin, kas nad ikka õpivad üksi asjad ära, kui mina seal kogu aeg klassi ees sõrme ei vibuta. Tegin pärast taseme töö ja õps küll. Et hoopis vähem oli neid, kes nagu mitte midagi ei teadnud, nii et siin julgen soovitada täiesti. Nii ja Liia juba ütleb, et tema siis püüab katsetada Muna õpetab kana muidugi ja ma ütlen, et siin võib ju õpetada ükskõik keda, eks ole, nii nagu siin näited oli lapsevanemaid, teisi õpetajaid, võib-olla paraleelklassi, see asi ka, et kui ma pean minema õpetama kedagi teist, mingit teist klassi, siis see juba paneb, noh, motiveerib päris palju, et ei saa minna õpetama, kui ma asjast ikka päris aru ei saa. Ja noh, ütleme, et see on midagi sellist, mis teeb teie need hallid ilmad, mis praegu väljas on palju valgemaks ja palju mõnusemaks. Nii, aga ootame siin veel küsimusi ja näen, et kell hakkab kohe 8 saama, nii et meie veebiseminar hakkab läbi saama ja ma tänan kõiki, kes tulid meid kuulama, ma tänan väga Tiiusid ja Meerit ja Enet, et me selle suurepäraste näidete eest, mis siin tulid ja ma usun, et kõigi jaoks oli siin väga palju lahedaid mõtteid ja ootame kõiki siis koolielu kogukondadesse ja küsimus siin veel, et kas me saadame ka kutse, ja saadame, kirjutame veel ka ühe väikese siis koolielu ka väikese artikli selle kohta ja saadame ka listidesse infot, nii et see veel tuleb, et selle tänase veebiseminari mõte oli saada sellest kõigest üks ilus salvestus, et me saaks seda siis ka pärast tagantjärgi jagada, nii et see kõik tuleb. Nii, aga suured tänud ja kohtume järgmistel veebiseminaridel. Minu teada üks on juba homme ees, nii et hoidke siis käsi pulsil ja ilusat õhtut kõigile.